Mesinnya sudah tes ya, ini jadinya diganti karena yang kebakar sudah terlalu banyak, tidak ready itu. Dulu pernah diservis juga bekasnya. Nah, ini dinamo, sensor, terus ini bukan, nah ikut ini ya, lumayan. Ini bekasnya settingannya berubah, settingan apa namanya, jarum dengan rotari. Tadi bekas dicoba sendiri ya, mungkin pelan ya, sama yang pelan ya. Oh iya, yang pelan ya. Oke, nggak nancap.